doit rendre à bâbord, annonça le vieil et le vol de mouettes du phare du Sable Rouge accueillit la nouvelle avec des cris de soulagement. Il y avait 6 heures qu'elles volaient sans interruption, et bien que les mouettes pilotes les aient conduites par des courants d'air chaud agréables pour planer au-dessus de l'océan, elles sentaient le besoin de refaire leur force. Et pour cela, quoi de mieux qu'une bonne ventrée de harengs? Elles survolaient l'embouchure de l'Elbe dans la mer du Nord. D'en haut, elles voyaient les bateaux à la queue leu-leu, comme des animaux marins, patients et disciplinés, attendant leur tour pour gagner la pleine mer et là, mettre le cap vers tous les ports de la planète. Kanga, une mouette aux plumes argentées, aimait particulièrement regarder les pavillons des bateaux, car elle savait que chacun représentait une façon de parler et de nommer les choses avec des mots différents. Comme c'est difficile pour les hommes, nous, les mouettes, nous crions de la même manière dans le monde entier, criait un jour Kanga à l'une de ses compagnons de vol. C'est comme ça. Et le plus étonnant, c'est que parfois, ils arrivent à se comprendre, répondit sa compagne. Ah, une lavande debout en entrant dans le bazar. Le chimpanzé cligna des yeux, perplexe, en voyant s'avancer le chat qui remuait son corps en chalopant de gauche à droite à chaque pas, et qui ignorait l'importance de sa dignité de caissier de l'établissement. Si tu ne sais pas dire bonjour, fais-moi au moins l'entrée, sac à puce, glapit Mathias. Idiot à tribord, pas les crocs du barracuda. Tu m'as appelé sac à puce. Sache que cette Fortuna a été piquée par tous ces insectes de tous ses ports. Un jour, je te miaulerai l'histoire de certaines tiques qui s'est ici sur mon dos et qui pesait tellement que je ne pouvais pas le soulever par la barbe de la baleine. Et je te miaulerai les peaux de l'île de Cakatua qui doivent sucer le sang de cet homme à l'apéritif pour être rassasiés par les ailerons du requin. Lève l'ancre, macaque. Ne me coupe pas le vent, en avant debout. Va, miaula Zobra en tendant une patte et en la touchant à peine. Fortunata disparut de leur vue et Luna et le chat craignirent le pire. Elle était tombée comme une pierre. En retenant leur respiration, ils passèrent la tête par-dessus la balustrade et la virent qui battait des ailes, survolait le parking. Ensuite, ils la virent monter bien plus haut que la girouette d'or qui couronnait la beauté singulière de Saint-Michel. Fortunata volait solitaire dans la nuit de Hambourg. Elle s'éloignait en battant énergiquement des ailes pour s'élever au-dessus des trous du port, au-dessus des mâts des bateaux, puis elle revenait en planant et tournait autour du clocher de l'église. « Je vole, Zobra, je sais voler !» cria-t-elle euphorique de